Udaipur tangi tonggo iko mama bai ta thalai jogasa tabu Udaipur sokte sogoi ko jong prai phungni koitau gari kamani khamo sare 7 tang 8 jong gari kamani thela kongtui phai enggak jeng tabok thela kongtui phailai dong ta iko yang Udaipur thang tonggo thela kongtui gila tege thang naita enggak tabok jeng thangmani porebo norongno tewisa video aino hai kono kinai enggak tabok musuh bilang जैसे हाँ चलो तोंगे तूफानों मीठू तो नन खाने कुचारो तावाना दीने ताखिने दीने तावन छो दीने ताला छे दीने जैसे हसालो तोंगे तूफानों मीठू तो नन जैसी हसालो तोंगे तूफानों मीठू तो नन तावाना दीने तावा छो दीने आली वाली तावाना दीने Udaipur ni kipil ka tabok khai Udaipur ni kipil lei jeng thanglai tongo kami wo khwayo jeng oro phaimani karon ongkha jeng tini omono video jeng khailai liya je khoroksa kekoi langma jomatia nai bini sa khamya jeng segango video kaisa phunungmani ge bini rangno jeng थांनाय किसा साल सिगांगो बिनि मुंग्रि माने बाजारर जों रां खांमानि रां खांमानि ता लकरं थानाय अ रांनो जों दोना फायमानि इंके तुनि काबुखा बिनि नखनि बरकनो इंके लांमा जमातियानि बुफा न जों याफारि काबुखा इंके याफा काबुमान बिसिंति बरक आव हामजाखा ताई दाबु बरकनो डक्टर फुना बागै आं अबबो ano sairor ka buforogo na doktor nanya nindara no sarai di hinai obo ano borok saka au ang obo buzote yang saktari samung tang mano beni busano bahakai sak hamui kaham keri mano obo no ang nai tongo joto mansak ke joto mansak nai lenai au tai ang sibung nai ma bai buya tai lukurong ni hamjakma khairokma asibat norokni bo nango lukurok norok hamjagaise bobo hamjanani abon bagino lukurokni bo phan lukurokni bo jukti lukurokni bo tai chubamu obo haino hamjamung nanguta go abon bisingtino jong phaikya aw nukuni borok ta belaikha hamjaka tangai hingangkai chugiani jorao kicha phano lukurong thane rang thomboy rifaiman mani bai hamjak laikha tai jengbo abono borona hamaya pharo je lagma jomatiani kokoini sak hamui thangto hino jengbo soriwo ai norokni bo sorimung nango gai iko jeng taki play tongo jeng oma hekino lukurokni chugiani jorao basawoi coba sore woi khoroksani sak hamiano sak hanui manghangkai salsa bini asibat chini yago phayano aporo chini bo hamjamani jora phayano oborongno wansungna nango kotor belai khina wansumu obahero wansungna nango to sagra de nangla tini bahai matang saka tam matang ni mutam ti kahong matau ka mal khong mathang rok se seleka ya sela jaga ni kita mu thapte bo tini kadang kong rok bang tapi salia dok enggak bini sak bisa sak hampir ya aw sak hampir phano bo gari motor pegang ke rangmano obo ya jas bobo jahato puila fruno kokailang mani je sak hamino nukjakba ge mal khongtlangi thangang ke rijab thangka ang rangmano nei bobo aboni bagi sing phaimaya tai bini bagi bobo hamjamung khairangmung
tai chubamung oboni bagui no bo phayo omo haikino kaisa te kaisa omo haikino help tai hamjangma tongnani belai kheno nango chini borokni thani chini borok rokno baksa baksa nogo hincha andri abo haira kwbangma tongo जों रां थुमब्रबो कायसा कयसु बरकनि खुगाव खोनागौ जों अबाहायरो गोबां मनो जों सुबायनायखा हादा हामबा हामिया आतिरकसि हिनाय बांगौ बरकनो हा हामनो हामिरो तंनो अबो इनफोरेनिया बरकनो मास मा हामनाय नों आं सुबा खांके दिनै सुबामुं अबाहायगोना हामनानै हायसे आसिबाद सिका हामना नांगौ bokok sitarok haike kok saka hanke obo saya जों o borokno bumung kai saimono haifano जों bumung go songoi tokha borokni haifano जों saliya tamkai bini khawo kaisa dukho nangana abo lokoromo जों khonariliya tofano omo hai jotoni nukhungono waisa waisu chugyaro ungthang tongo joto nukhungno waisa chak khamiabo ungmamung tongo abon bagino ajorale nini oro sabo basa naiba nangno tabo buni o jagao oba haike hamjamung chubai maya ke buino hamjagi maya ke nini purle nono sabo hamjanaiba obono sagna hamjaktei buino bo hamjano nangnai haike si dofani samung sujaitigo kaham ke samung tangi thangmanai obono kokasaro chini kokti bini bukhaktei ang noroni logi rakesh ngai ang sini kok TV ni chief owner no obo haike samung tangmani lokorom thani saijo thumani ang mono prothom kokoi lakma jomateni no prothom ang bini para tongkha udaipur ani para tongkha khowai 90% haksal oboni si ang phaiye binoro omo haike gari tuboi ang phai bono lokorom ni chuba suno yafor phayo tai bini sak hamnani bagai bono naipayo hambai jotono no